Reverend Simon Thong Hmung, Mangbawi Ṭial pa ti zong kan auhmi a si i anih hi Hakha Baptist Church ah caan saupi pastor a ṭuan hnu ah i ramthar rianṭuannak timi mission hi a lungthin a um ngaingai i hika an ṭuan lio te zong hin Suchin Kawlrawn i ummi kan miphun hawi sinah rian an ṭuan. Mandalay lei tu in thuk deuh le kau deuh in Kawl miphun tiang sin zongah mission rianṭuan kha an duh caah hin Mandalay lei ah ai ṭhial i Mandalay Lai Baptist Church i church pastor a kan ṭuan piak lawng si loin chaklei la Kawlram i Khrihfabu pawl CBC chungtel a si ve mi hna, MBC chungtel a si ve mi hna ṭhithruainak zongah General Secretary tiang in a kan ṭuan piak i Nini tiang zong hi HBA nih pa can ah kan i chiah i kan herhnak paoh ah kan fuhmi kan ṭuan hawi kan pastor a si. Hi kan Khrihfabu ah hin ka pa Thang Hmun pa tein kan i pumh lio ah hin voikhat te cu caan a rak hmang bal nain hi kan biakinn thar ah hin ai tong thiam bal lo, caan a kan hman piak kho bal lo. Tutan ah ngaihchiatnak lei hrap a si ko nain kan u Ren Sui Ruak a nu upa zong si cun an pa hi an Khrihfa upa zong si rianṭuan ṭin si tikah a ruak amah hrimhrim nih an nupa tein an hun thlah i cu pah cun zei kan ti hnga ka dua IBC ah phung kan chim ko kan ti. Hakha Thar Baptist Church nih phungchim an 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 thiah cangmi khi si nain zei si hmanh ah Hakha Thar Baptist Church cu kanmah zong nih kan chim ko hna la Emmanuel he na kan chim bal ve lo i rak kan tenh piak ko kan ti i Hakha Thar Baptist Church cung zong kan i lawm, mah cung zong kan i lawm ti kha van langhter ta kan duh. Le nan theih bantukin Rangoon le Mandalay cu ahohmanh nih kan herh bikmi hna an si. A bik in kan zawt tikah, kan thi kan lo tikah a kan fimtawltu, a kan thloptu hi an si i YLBC in si zongah LBC Rangoon in si zongah a bik in Mandalay LBC nih hin a lam tam tuk in an kan fim in kan tawl i amah he cun an min zong ka chim thlok thlu lai lo nain atu i Ransui pasal mu i kan pu Hmung te hna cun Sui Hmung nu le pa hi ti cun a pastor ṭuan hawi Sia Bawi Bik Thawng hei ti kanmah kan member hlun mu sang tete hei ti bantuk voi zeizat ko dah Hakha ah an hong phak cun an hngalh dihmi an si. A kan fim a kan tawl i a kan zohkhenhtu bak an si. An cungah kan i lawmh ning hi ti awk ṭha si lo. Bawipa nih hmang chin lengmang ko hna seh ti zong kha kan duhmi si. Kamplet thlanglei Laitlang kan unau hna sin tiang zong mission rian tampi a ṭuanmi a si i Laimi nih kan i bochanmi, HBA nih kan i bochanmi kan u kan pa kan ṭuan hawi si. Thaizing ah caan a kan pek khawh caah tampi lawmhnak kan nei. Khong khong van dir ta ve hmanh hi a darling hi ka van hmuhter ta ve hna la. Hihi Mangbawi Ṭial nu a si i cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei timi te kha van langhter ka duh i Bawipa Pathian nih a mi hmanmi an si hmang chin lengmang ko hna seh ti kha kan thlacamnak a si ve. Ni thaizing caan ah atu bantukin caan ṭha a ka petu senior pastor le rianṭuan dih hawi dang pastor te vialte Khrihfabu nan dihlak cungah lunglawmhnak chimcawk lo kan ngei. Nunnak damnak a kan pek i a rian thiang ah a kan hmangtu kan biak kan Pathian a min ka thangṭhat. Kan dihlak ni thaizing hi i ruahṭi hna usih ti ka duhmi Cathiang Johan thawngṭha dal 20 le dal khat chung bia kha a si dih nain a dihlak cun ka rel lai lo. A zeimaw a zeimaw zawn tete khi ka rel lai. Johan thawngṭha dal 20 le dal khat caang thum zawn. Peter nih a hawile cu a thawh hna i kei cu ngatlaih ah ka kal ṭhan lai a ti hna. Annih nih na sinah kan kal ve lai an ti i lawng chungah khan an lut i an lut, sihmanhsehlaw zan khuadei zeihmanh an tlai lo. Zan khuadei zeihmanh an tlai lo. Caang 15 zawn in vun rel ṭhan ka duh. Rawl an ei dih hnuah Jesuh nih Simon Peter cu a thawh i, Johan fapa Simon, hi hna nih an ka dawtnak nak hin na ka daw deuh maw? tiah a ti. A si Bawipa, kan dawt cu na hngalh tiah a leh. Jesuh nih ka tuu kha cawm hna tiah a ti. Kan relmi kan Cathiang kan Pathian nih kan dihlak caah thar in thluachuah kan pekpiak ko seh. Dawtmi Khrihfabu hna, nihin a sunglawi tukmi Pathian thawhṭhan ni camtuak ah thawngṭha chimnak caan ka hmuh caah kaa lawm ti kha vun nolh ta ka duh. Nihin ah kan dihlak i ruahṭi awkah ka duh ngaimi cu Johan Thawngṭha cakuat chungin a donghnak bik a simi dal 20 le dal khatnak chung bia kha a si. Hi dal 20 le dal khatnak chung hi kan zoh ṭhan tikah kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in thawhṭhannak a ngeih hnu ah a zultu hna sinah a uithumnak aa langhnak le a rak tuahmi le a zultu hna he bia an rak i ruahnak kha a si. A hlei in Simon Peter he zong biaruahnak an rak ngei. Cucu kong cu a thar in vun ruat ta hna usih ti kha ka duh. Zeicahtiah cun kan cakuat chungah thawngṭha pali kan ngei i kan cathiang chungah cu thawngṭha pali hna nih tinhmi an rak ngei cio i tinhmi an rak ngeih ciomi cungah Matthai, Mark, Luke nih an ṭial ning cang le Johan thawngṭha nih a ṭial ning cang te hi zeiti maw te cun a rak i dang. An i dang tuk ti cu ka ti duhnak si lo. An focus an i tinhmi te kha zeimaw tete a rak i dang. Matthai, Mark, Luke nih hin Jesuh Khrih kong an ṭial tikah vawlei mi a sinak a chuahkehnak kong kha biapi ngai tein vawlei i a rak ṭumnak kha an langhter nain Johan tu nih a ṭial tikah vawlei hrinsor a sinak Mary fa sinak kha ṭial ti bak loin Jesuh hi Pathian hrimhrim a si timi kha biatak deuh ngai tein a ṭial timi kha kan hmuh khawhmi cu a si. Hi cucaah cun Matthai ṭhawngṭha chungah hin kan zoh ṭhan tikah zeicahdah Matthai nih hi eh sorry Johan thawngṭha chung kan zoh ṭhan tikah zeicahdah Johan nih hin Jesuh hi Messiah a si ti hi biatak tein a ṭial kan ti a si ahcun Johan thawngṭha dal 20 caang 30 le caang khat zawn ah kan hmuh khawhmi cu Jesuh Khrih hi kan zumhnak thawngin amah ṭhawnnak thawngin kannih cu khamh kan hmuhnak hnga caah Jesuh cu Messiah a si tiah kan zumhnak thawngin khamh kan hmuhnak hnga ding caah a si ti hi kan Cathiang chungah a langhtermi kha kan hmuh khawhmi cu a si. I cucaah cun nihin ah Johan nih a biatak tein a vun kan cawnpiakmi bia hi kan zoh tikah Jesuh hi Messiah a si. Jesuh hi Khrih a si timi hi biatak tein a kan chimh. Cu a si tikah ruah awk ummi cu Jesuh timi hi hodah a si? Kei hi missionary lei kap ah tlawm deuh thazaang a chuahmi te khi ka va si ve caah Jesuh kong hi vawleicung mi tampi nih an theih ko. Sinain Jesuh hi hodah a si timi hi a hngalmi an rak tlawm tuk. Lepkhat i kan chim ahcun Khrihfa biaknak hi mi tampi nih an theih. Sinain kan biakmi Jesuh Khrih hodah a si timi hi an i fiang lo. Jesuh timi hi cu Judah ram ah kan zoh tikah minung tampi nih pumpak min zong ah i sak khawhmi khi si ko. Jerusalem khua zong ah hopo nih Jesuh timi min hi i sak khawh si. Chim duhmi cu minung pumpak min sawhsawh te khi si ko. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih zong nih Simon Peter a rak hal tikah mi nih aho a si an ka ti dah a ti tikah Peter nih a rak timi cu nang cu a nungmi Pathian Fapa Messiah kha na si tiah a ti tikah Jesuh a rak a lung a rak tling. Nang cu Khrih Messiah na si a ti tikah a lung a tling. Cucaah cun cu nih cun a langhtermi cu zeidah kan hmuh khawh ti ahcun Jesuh nih vawlei a rak tlonlen tikah a Jesuh sinak Mary le Joseph in a rak hrinsornak le Nazareth khuami a sinak le Bethlehem khua i a chuahnak sawhsawh a tuanbia kha theihnak in theihnak kha a lung a rak tling lo. Anih nih a duh bikmi cu amah kha Messiah a si, amah kha Khrih a si timi hrim kha vawlei mi nih hngal hna seh ti hi a kan duh. Cucaah cun Messiah a si tiah a hngalmi hna nih cun amah thawngin khamhnak an hmuhnak hnga caah a si tiah Johan dal 20 caang 30 le caang khat ahcun a phuan cangmi kha a si. Hi cucaah cun nihin ah hin Jesuh hi biatak tein vun ruat ta hmenh hna usih law caang 20 le caang khat dal 20 le dal khat caang 18 cawn kan zoh ṭhan tikah biatak kan chimh na no lio ahcun nangmah nih na taisawm kha naa sawmh lai i na duhnak paoh ah khan na kal tawn. Sihmanhsehlaw na tar tikah cun na kut kha an in zoh hna lai i midang nih na kut cu an in ṭem hna lai i na duh lonak hmun ah khan an in kalpi lai tiah a ti. Simon Peter hi Jesuh nih a chim tikah na no lio ahcun nangmah nih na duhnak hmun ah na nunnak kha na duh paoh in na hman lai nain Na tar tik na upat tikah cun na duh lonak hmun ah an in kalpi lai tiah Jesuh nih a ti tikah Jesuh nih zeidah a kan cawnpiak duhmi a rak si hnga tiah kan ruah tikah caang 15 le caang 17 karlak ah kan hmuh khawh. Jesuh nih rawl an ei dih ah ti. Simon Peter cu a thawh i hi mi hna nih an ka dawtnak nakin na ka daw deuh maw tiah a ti. Mirang Bible i kan vun zoh tikah King James Version ahcun Do you love me more than this tiah a ti. Do you love me more than this tiah hman King James Version nih cun. I cucaah cun ka chim duhmi cu nihin ah hi thil hna nakin nangmah nih hin keimah hi na ka daw deuh maw ti tu in ni thaizing hi chim kaa timhmi si. Hi thil hna nakin nangmah nih keimah hi na ka daw deuh maw? King James Version in ti thaizing ah phuan kaa tim. Peter zong nih a vun leh vemi cu Bawipa kan dawt a ti. Ka tuu hna kha zohkhenh hna. Ui nihnak a nolh, ui thumnak a nolh tikah Simon Peter a lung a fak i Bawipa kan dawt cu na hngalh ko hen cu tiah a leh. Jesuh nih a si ka tuu hna kha zohkhenh hna tiah a ti hnu ah tunai ka relmi caang 18 zawn i a si na ka dawt taktak ahcun Na no lio ahcun nangmah duhnak paoh ah na kal nain na duh paoh in na nun na hman nain keimah na ka dawt taktak ahcun na duh lonak hmun ah kalpi na si te lai tiah a ti tikah zeidah a chim duhmi si hnga? Cun hika zawn ah khin Simon Peter hi zeicahdah Jesuh nih ui thum tiang nolh bacik in a nolh i na ka daw maw na ka daw maw na ka daw maw tiah a ti pengmi hi zeidah a ruahnak si hnga? Zeidah a duhnak si hnga? Dawtmi u le nau hna, dal 20 le dal khat caang thumnak kan zoh tikah Simon Peter hi ka khuaruahhar. Jesuh cu na kalnak maw na thihnak ka thi lai Bawipa nangmah cu kan hlaw bal lai lo tiah biafak tukin a kamtu pa kha amah a si. Asinain Simon Peter hi a lung a rak rang tuk hringhran i bia fak tuk in a kam nain Jesuh hi a rak hlawt taktak ko. Pilot inn i an luhpi lio ah ka hngal lo tiah a ti. Kha zawn kha cu chia ta rih u sih. Jesuh a thih i a thawhṭhan hnu ah thawhṭhan zingka te ah Mary te nih an va zoh tikah a tho cang ti an hngalh i a zultu pawl an chimh hna i kha lio ah khan Simon Peter a rak i tel ve ko. An i pumhnak thla an camnak hmun ah Jesuh cu an sinah a rak lang. Nan cungah daihnak um ko seh tiah Jesuh nih uikhatnak a rak i langh. A ui nihnak cu Thomas nih kei cu ka zum lo. A thimi an tho kel lo. A tho nan ti ahcun a hmape ka tongh hnu lawng ah ka hmuh hnu lawng ah ka zumh lai tiah a ti i cu bia an i ruah lio ahcun Jesuh cu an sinah a lang ṭhan. A ui hnihnak Simon ka hmape rak ka tawng. Oh, sorry, Peter, Thomas ka hmape rak ka tawng a ti i a tongh taktak. Ui hnihnak aa lang. Tu i caang 20 le caang khatnak tu hi a ui thumnak aa langh kha si i hihi Bible thiam pawl nih an chimnak ahcun Jesuh a thawh hnu in an i riatnak hrawng ah a si lai tiah an ruah. Zeicahtiah cun Jerusalem ah a tho. Cu lio ah cun Jerusalem ah a zultu pawl an i tong. Ṭha tein Peter nih ui hnih tiang a hmuh. Cu hnu ah cun khoikar ah a kal ti cu Galilee ah a kal. Galilee Jerusalem cu a va hla ngai ve tikah ni hnih ni thum lamkal a si tikah an i khat te chungah cun a si kho lo. Sihmanhsehlaw Simon Peter nih caang thumnak a timi cu a hawile kha a thawh hna i kei cu ngatlaih ah ka kal ṭhan lai tiah a ti. Kei cu ngatlaih ah ka kal ṭhan lai. Lungtum a timi pa cu ngatlaih ah aa thawh ko. A kiar ruangmang ko. Kali tili chungah a lut ṭhan. A lawng chungah a lut. Cu tikah a hawile paruk nih kannih zong kan in zulh ve lai an ti i a hawile paruk nih an zulh. Cun zan khuadei nga an chep i fangkhat hmanh an tlai lo. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, nihin ah hin kannih caah ruahṭi ka duhmi cu Jesuh nih Simon Peter na ka daw maw tiah ui thum tiang a nolh hi a mawh lo. Zeicahtiah Simon nih bia a kamh lengmang, aa let lengmang, a kamh lengmang, aa let lengmang, a hlawt lengmang, a kaltak lengmang. Tikah a dawt tukmi, a bochan tuk vemi pa a si ve tikah Jesuh nih Simon na ka daw taktak maw? Eh, ui thum tiang a hal i hi thil hna nakin na ka daw deuh maw ti kha Simon cu Jesuh nih a rak hal. A ti duhnak cu Simon, na lawngpi nakin na ka daw deuh maw? Na ka tlaih pacawm na thiamnak, na rian nakin na ka daw deuh maw? Nangmah le nangmah naa dawtmi nakin keimah hi na ka daw deuh maw? Ti hi Jesuh nih biatak tein a dal i a halmi kha a si. Cucaah cun dawtmi u le nau hna nihin ah kan biak kan Pathian nih kan daw maw? Mah le mah i hal usih. Pathian nih hin dawt a duh. Keimah tein kaa ruahmi Khrihfami biaknak ahcun principle hi pathum in kaa suai. Principle, tlaihtleng, zulhphung pathum in keimah tein kaa suai. Cucu pakhatnak ah Pathian hi daw usih. Pathian hi daw ning. Pahnihnak ah Pathian hi ṭih ning. A pathumnak hi Pathian cu i bochan hna usih ti hi kei ka Pathian biaknak ah kaa tlaihtleng a si. Pathian i daw usih, ṭih usih, i bochan usih. Cucu a tling ko rua tiah keimah nih cun kaa ruah. I cucaah cun hika hin Simon sin zong ah Jesuh nih a ti tikah a duhmi cu zeidang nakin dawt kha a duh. Dawt a duh. Sihmanhsehlaw Simon Peter cu aa let ruangmang i a kir ko. A kir ko. Cucaah cun cuka zawn te i a vun langh ngaimi cu lamkaltu pahleihnih an rak um i Jesuh nih a zumhmi hna aa thimmi hna pahleihnih an rak um i pakhat nih cun a rawi. Judah Iskariot a kal cang. Pahlei khat te an tang i hika hin minung pasarih an i tel. Galilee tili ah a kirmi hna hi. Pali belte hi khoika ah an rak um cu ka thei lo. Jesuh nih Jerusalem in ka hngak u a ti i minung pali nih Jerusalem in maw an rak hngah taktak ka thei lo. Jesuh nih a cahtakmi cu Jerusalem in rak ka hngak u tiah a ti komi kha Simon cu aa let tikah hruaitu a si khongsong kawl holh cun hruaitu a si i cu hruaitu nih lam aa palh ciammam ahcun a dang a hawile vialte minung paruk aa kalpi chih i lamkaltu 12 lakah pasarih cu an kir ṭhan ko an kir ṭhan ko. Cucaah cun nihin ah hruaitu a simi nu le pa hna kan i ralrin hau. Hruaitu lam kan palh sual ahcun thlarau lam kan palh ahcun zultu vialte cu zei awk ti awk an hngal te lai lo. Hruaitu nih thlarau le biatak in Pathian kan biak lo ahcun zultu hna nih zeitin he an biak khawh te lai? Peter lam a tlau i pei lamkaltu hna paruk cu an tlau ve ko cu. Jesuh tu nih cun tlau lai a sian lo caah a dawi hna. A dawi hna. Cang li cang nga ca ruk cang sarih tiang khi rak zoh te u. Jesuh nih a kal hnawh hna tikah tlangval hna zeital nan tlai maw ti tikah zeihmanh kan tlai lo an ti. Jesuh nih a si ahcun nan orhlei kap ah khan nan sur kha vun vuar u law a tlaih zong nan tlaih kho ko dakaw tiah a vun chimh hna tikah nawl ngeihnak aa tel cang. Nawlte an vun ngai i an vun cheh tikah nga tam tuk an tlaih. Sinain caang linak zawnte bia cu Jesuh kha an hngal lo a ti. Jesuh kha an hngal lo. Amak ti u. Jesuh kum thum le cheu chung zulh ko ṭung i Jesuh an sinah taksa pum bakin aa langh tikah zeicahdah an hngalh khawh lo? An pumsa duhnak hnu an zulh caah Jesuh an hngal kho lo. An i ruahchanmi a tlau cang caah Jesuh an hngal kho lo. Kan hlaphuah thiamtu nih ka ruahchannak a hram a fek. Jesuh Khrih thi lawng in a si a ti. Kan i ruahchanmi Jesuh Khrih ah aa bunh lo tik paoh ah kan pawng i Jesuh a um hi kan hngal cio te lai lo. Simon Peter le a hawile zong nih an rak hngal ve lo. Minung kan nunnak ah minung sining kan i bochan i minung sining in kan dir peng ahcun lungdonghnak caan timi hnabei donghnak caan timi hi minung paoh nih ton khawh a si ko. Hmailei nunnak ding caah, hmailei sinak hnga ding caah ruahchannak a tlau kho men. Nihin kan dirmun, nihin kan sining, nihin kan Laimi kan dirmun. Zoh men usilaw, hmailei ah kan fanu, kan fapa hna nih zeitindah ca an cawn lai lai le hi kan fanu, kan fapa hna nih zeitindah an rak ṭhan te lai timi ruah tikah minung sinak cun lung a dong. Zeitindah kan khua kan rampi kan sersiam ṭhan lai i kan inn le kan lo hi kan sak ṭhan lai i zeitindah kan i tunmer khawh lai ti ruah tikah minung sining cun nihin cu a lungdongmi nan tampi lai. Kan hnabei a dong kho men. Kan pawngkam sining kan zoh tikah zeitindah kan i hlihphuah khawh lai, zeitindah kan nun khawh lai timi ruah tikah hnabei a dongmi kan tam tuk lai. Kan dirhmun zoh paohpaoh ahcun hnabei a dong lai. Simon Peter le a hawile zong nih an dirhmun an zoh tikah an hnabei a dong. Jesuh cu an hruaitu ṭha bik ah an i ruahchan i an kalṭi i siangpahrang a si lai i kannih cu a zultu kan si caah rian ṭha a kan pek lai tiah ruahchannak nganpi he an zulh cuahmah lio ah Jesuh nih vailamtahnak cungah nganfahnak he a nunnak a dih tikah kan zulhmi kan i palh ko cang rua hi ta an ti. Jesuh nih an sinah sunparnak in aa langh len zongah a zum kho lomi hna nih cun sunparnak an hmu kho lo. Cucaah cun Jesuh nih Mary le Martha kha rak ti hna kha Lazaruh thlan ah na zumh ahcun Pathian sunparnak na hmuh lai ti Pathian min thangṭhat si ko seh. A zummi lawng nih Pathian sunparnak hi hmuh khawh si. A zum lomi nih hmuh khawh si lo. Simon Peter nih a hawile nih Jesuh a tho cang. Kan Pathian sunparnak in a tho timi kha an zumh khawh lo caah Pathian a sunparnak an rak hmu kho ve lo. Cu ruangah cun an i let ruangmang i Jerusalem in Galilee ah an kir i an rak hman tawnmi an lawng thingte kha a hri an va phoih i kan pawcawmnak thingte kan thiam bikmi tein cawm ṭhan ko kun u sih an ti i cu lawngte cun pawcawmnak cu kawl dingah an tuah tawnmi an tuah kelmi ah khan an tla. Sihmanhsehlaw Pathian fale hna a si cangmi cu Pathian sinin i ṭhen paoh ahcun thluachuah a um kho ti lo. Pathian fale a simi hna cu a Pathian sinin dah ti lo cu thluachuah a kho lo. Simon Peter pakhat an ngah tlai lo. Sihmanhsehlaw a tanglei deuh kan vun rel ahcun Jesuh nih an sinah a vun langh tikah orhlei kam ah chep tuah u a ti. Nawl an ngaih i an vun cheh tikah nga tam tuk an tlaih i an vun zoh tikah an Bawipa si kha an hngalh a ti Baibal nih. Peter cu a hawile nih khan an thawh i Bawipa dawkaw si hi tiah an vun tikah Peter a lau tuk i puan loin a rak um lio a si tikah ngatlai kan ti cu zalong deuh in thil ar i hruk si lai cu kan Bawipa a si tiah an chimh tikah Peter nih puan kha aa menh zokzok i ti chungah a ṭum tiah kan hmuh. Dawtmi u le nau hna, Jesuh nih a zultu hna an tlau ko hmanh ah zeitluk an lungre a theih ko hmanh ah ruahchannak zeitluk hmanh in dong in um ko hna hmanh sehlaw a zultu hna le amah a zumtu hna a fale caah cun tinhcia in zeizong vialte a chiah dih ko. Cucaah cun Paul nih pei Rom dal riatnak chungah cun zumtu hna kan caah cun kan tonmi thil paoh hi Pathian nih kan caah a ṭha lei a ser dih ko ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Pathian nih a ṭha lei ah a rak ser. Peter te an tlau, nga fangkhat nih an tlai lo. An ruahchan a dak a dongh lengah an sining zong a pit. Sihmanhsehlaw Jesuh caah a pitmi zeihmanh um lo. Jesuh nih annih cu a zoh hna. Meite a rak i kau. Nan nga rak pu u, nga te a em piak hna. Changte a lak piak hna i ra u, rak ei tuah u, tiah Jesuh nih a ti hna. Caang 12nak ah ra tuah u, rak ei tuah u, tiah a ti hna. A sullam a thuk ngaingai. Rak ei tuah u a timi cu kha ei awk ti le rawl kha Simon te nih an timhmi si lo. Jesuh amah bak nih a timh. Amah bak nih a timh hnu ah a rawh dih hnu ah ra u rak ei u. Cucaah cun pei nanmah nih nan ka dawt hmasa lo keimah nih kaan dawt hmasa hna a ti cu. Pathian hi mu kanmah nih kan dawt hlan in a kan dawtu si cu. Kanmah nih kan philh sual men ah a kan philh lo cu. Kanmah nih kan hlat sual men ah a kan hla lo i a kan dawi pengtu nem tein aan auhtu thinfual in a kan auhtu cu si cu. Cucaah cun a zultu hna cu rak ei tuah u a ti tikah a zultu hna nih an rak ei. Zeidah a si hnga? A zultu hna nih nga an tlaihnak ah an i ruahchanmi kum thum le cheu chung an zulhmi an Pathian nih an Bawipa nih vailamtahnak i a thih hnu ah a tho ti cu an hmuh ko nain an zum ṭhi ṭha lo i lungawṭawmnak in an um i zumh ngamnak an ngei kho lo i zumhfehnak an ngei kho lo i lungawṭawm in an nun cuahmah lio ah Zeidah an can te lai, zeidah an dirhmun a si te lai timi kha Jesuh nih a hngalh chung. Ka fale hi an rawl a ṭam cang lai, an ti a hal cang lai. An tha a di cang lai, zan khuadei nga an chep. Fangkhat hmanh an tlai lo, ei awk zeihmanh an ngei lo ti kha Jesuh nih a hngalh i an caah ei awk din awk a timhtuah piaktu kha Jesuh Khrih a si. Pathian kan caah a ṭha tuk. Kanmah tein ei awk din awk kan i timhtuah kho lo i kanmah tein zeitindah kan nun lai ti men kan i ruah khawh ti lomi a pin lei ah dakaw kan Pathian cu kan caah thil ṭha a tuahtu zungzal si cu. Cucaah cun Khrihfabu hna nan lungdong hlah u. Nan thachia hlah u, kan Pathian a ra lio. Bawipa nih a khaan te ko lai. Zeizong vialte Bawipa nih a khaan te ko lai. Simon Peter le a hawile vialte rawl khim te a pek i an ei pah tikah Pathian sunparnak an hmuh i cu ruangah cun caang 20 le caang hnihnak kan phanh tikah Jesuh nih ka zul a ti. Caang 20 le caang hnihnak te ka duh ngai. Simon Peter nih Jesuh sining kha a vun hmuh dih tikah a lung awṭawm ngaimi cu amah zawn lawng aa ruat ve ti hoi lo. Bawipa, nangmah aan rawitu kha tah zeitin na um lai? A ti. A chim duhmi cu Judah Iskariot kha a thi lai ma nung lai. A caan ah hin minung hi kanmah zawn tu i ruat loin kanmah tein kanmah nun kha i comfort loin mi tu hi kan ruah hnawh hna cu. Jesuh nih a timi cu anih hi ka rat hlan tiang nung seh ti ka duh si ahcun nangmah nih zeidah na khuaruahhar awk um? Nangmah tu cu keimah hnu rak ka zul ko. Ti duhnak cu khate hna kha i buaipi hlah. Ma cu na si kun lai ma ma ci na si lai ma tu i silh nalh len hlah. Dai tein ka zulh. Tuah awk ding keimah nih ka tuah te ko lai. Cucaah cun dawtmi u le nau hna Pathian nih a ṭuan awk ding cu a ṭuan te ko lai. Kannih tu hi amah hnu lei ah khin zul peng hna u silaw kan khuk i bil hna u silaw nunnemnak le toidornak thinlung he kan nun vialte hawk dih hna u silaw Bawipa hi kan kut thliar in maw Bawipa kan chanh ko kan miphun kan tlanh ko tiin au hmenh u sih. Bawipa nih a tuah awk ding cu a tuah ko lai. Simon Peter nih cun zeitindah bia na ceih kun lai? Mah pa kha a sual tuk ṭung, mah nu kha a sual tuk ṭung tiah Judah Iskariot hi zeitindah na tuah lai a ti. Jesuh nih mah kha cu keimah nawl si. Nangmah tu cu dai tein ka zulh a ti. Jesuh hnu kha dai Simon Peter nih a rak zulh. Cucaah cun dawtmi u le nau hna, hi caang 20 le dal 20 le dal khat hi Johan thawngṭha ah a donghnak bik a si nain a donghnak bik cacang ah a timi cu mah lawng hi a si rih lo a ti. Jesuh nih a tuahmi khuaruahhar thil hi ṭial dih i ti musulaw zeitin hmanh in kan ṭial dih kho lai lo a ti. Hi caang dal 20 le dal khat te lawng hi Pathian nih a rak tuah khawhmi kha a si lo. Hinnak tampi Jesuh Khrih nih a rak tuahmi a si. Cucaah cun nihin ah dawtmi u le nau hna kan nih kan dirhmun kan mitthli a tla kan lung a fak kan ngaih a chiat lio caan ah Pathian nih zeidah a tuah lai hngak ko usih. Kan Pathian cu zeizong vialte lakah a ṭhawng bikmi, biak awk tlakmi Pathian, zulh awk tlakmi Pathian, thangṭhat awk tlakmi Pathian a si. Moses nih leichum ka ang ka si zeihmanh san ka tlai lo a ti nain Moses hnulei a rak zulh i Moses a kalpi tikah a mi Israel mi hna khuaruahhar tuk in rili sen an rak tan lio caan ah Moses sinah Pathian aa phuang i rili senpi ṭhen ni in a cheutu kha kan Pathian a si. Luanciami kum sarih lio ah kan nupa farual te i Israel ram kan va tlawng. Rili sen cu phanh bal ka duh tuk ve i Sinai tlang le rili sen. Kan nupa farual in Sinai tlang le rili sen umnak ah kan kal i zan thum kan riak. Sinai tlang cu IS pawl an um an hran ling kha si kaw kai hlah u an hrang tuk an ti i a lang te lawng in kan conh. Rili sen cu cu nihnih nithum chung a chungah kan tlong kan leng. Nikhat cu ka fapa nih lawng cit ka duh a ka ti i cit ko ngat usih kan ti i lawng cu kan i cit i kan kal i Pathian nih a kan dawt i lawng a kan zappiaktu seh a kan monghpiaktu pa kha Israel mi a si i Pathian a rak duh ngaimi a si. Mah nih cun Israel mi a si tikah Moses nih an miphun hna zeitindah a rak hruai hna timi kong kha fakpi in a ka cawnpiak, a ka chimh. An tuanbia kha a ka chimh i kaa hlawk ngaingai. Oh, mi ti hin maw nihin tiang Israel mi nih nan zumh rih. Na ti te te hmanh in tlaih ko rih timi kha ka theih tikah kaa lawm tuk. Ka chim duhnak cu tuanbia sawsawh a si lo. An, an mipi thinlung hrimhrim ah Moses hmang in Pathian nih a hruainak hna kha nihin ni tiang he an philh lo ti kha ka hmuh. Asinain zan ahcun kan i ṭhumhnak hotel fate ahcun kan riak hna i chun ni tlak ti i lio hna kaw ka chung le cu an mit ko tuk i thui thlup in an i hngelh. Kei cu zan khuadei kaa hngelh kho lo. Ka ṭhu, keimah le keimah bia ka al. Pathian sinah thla ka cam, keimah le keimah kaa hal. Pathian bia ka hal. Zeicahtiah rili sen hi ka rak ruah lio ahcun tipi tia hrawnghrang maw khin ka rak ruah i ti ṭhen nih taktak i ṭhen awk ding ahcun tiva hme deuh ah ka rak ruah. Asinain kan va kal taktak tikah a rak ngan tuk. Ka mit i ka va hmuh tikah tiva ngan tuk rili taktak cu si ko kaw a rak kau tuk. A rak thuk tuk. Mah pi zeitindah ṭhen ni cun aa ṭhen khawh. Keimah tuak pin ka tuak. Zan khuadei thla ka cam. Ka zumhmi hi kaa palh hnga maw? Baibal i a um komi cu si ko nain a si taktak hnga maw? Ziah mah tluk rumro a kaumi zeitindah aa ṭhen khawh lai timi kha ka ruat. Pathian ṭhawnnak kha ka philh. Ka thluak in ka tuak. A ka buaipi tuk, a ka buaipi tuk, a ka buaipi tuk. Pastor ka ṭuan ko bu ah Pathian sin ah khukbil in thla ka cam. Thla ka cam lio ah ka lung ah a vung chuakmi cu vawlei cu Pathian caah cun a ka langhnak lawng a si. Van cu a ṭhutnak a si. Pathian cu a liannganmi a si. Pathian caah tuah khawh lomi zeihmanh ngei lo. Cucu ka lung chungah a chuak. Ca pakhat te Mirang nih an ṭialmi ka rel mah zan ahcun Rili sen kong he pehtlai in ka kawl ka kawl i ka rel. Ka rel i ka relmi ahcun hitin an ṭial. Mipa pakhat i PhD a awng i Bible thiamnak ah a sang em em in awngmi pa nih a fale hi zan fatin te pumhnak a tuahpi hna i Bible a cawnpiak hna an ti. Nikhat cu zarhpi zing ah a fapa te kha Sunday school kai ah a kal i kum riat hrawng a simi te kha a pa cu inntual ah innleng te ah veranda rak ṭhu i Bible a rel lio ah a fapa te cu pumhnak in a rak ṭin. A Bible cauk te he a fapa cu a hmuh i a vun kawh tikah nihin zeidah nan cawn tiah a pa cu a pa nih cun a hal. A fapa te nih cun ka pa nihin cu Israel mi hna Egypt ram in an rak chuah lio i rili sen an tannak kong kha kan cawng tiah a ti. A si ahcun nan siamah nu nih zeitindah an chimh hna an ti tikah a fapa te kha a lau i a pa cu a zoh. A lu aa kheuh i zeitindah ka leh lai timi kha aa ruat. Cu hnu ah cun ka pa kan siamah nu nih mu Egypt ram in an rak zami rili sen an tan lai ah hnulei in ral nih an rak dawi hna i kalnak an ngei ti lo tikah Moses nih a rannak in semyawng pawl auh hna. Semyawng pawl auh hna i a rannak in semyawng pawl nih khan a cunglei in ti kha an khamkanh. Ti an khamkanh le cangka in a dih le cangka in lam rianṭuan pawl kha auh ṭhan hna i lam kha lung an phahter hna i rili cu thuk tuk kaw a vawlei tang a tanglei chinchin cu nawncek a tam tuk i zeitinhmanh tan khawh ding a si lo caah lung a phahter hmasa hna. Cu hnu ahcun an chuak i an chuah dih in Semyawng pawl nih an sah ṭhan tikah Faro ralkap vialte a fenh dih hna tiah a pa cu a chimh. A pa a khuaruahhar. Ai, si hlah kaw, ma cucu aan chimtu na si ahcun ahodah si? Atu ka va kal lai i ka ton lai tiah a ti tikah a sia te kha ka pa nih a sik sual lai ti kha a phang i ka pa ka pa kan siamah nu nih cun bate taktak cun a ka chim lo ti. Zia atu ah ka chim na ti atu ah ka chim lo ti zeidah si ti tikah ka pa nang cu zan ah devotion ah na kan cawnpiak tikah Bible ah cun macun um ko nain matin cun a si kho taktak lo mah cu deuh cu a si tiah na kan ti lengmang tikah nangmah bantuk caah cun rili sen cu Pathian nih a ṭhawnnak in a cheu ti cu zeitin he na zumh khawh hnga mah ca cun nangmah bantuk zumh dingah bantuk nih nan zumh khawh ve nak hnga cu semyong le sohlo yi kha an herh ko semyong le sohlo yi kha an herh ko a ti a pa i a dirhmun khan kan chimh a ti ti si i cucaah cun dawtmi u le nau hna nih hin ah kan hnabei a dong rili sen an tan lio bantukin zeitin he an tan khawh lai zeitin ah kan tan khawh ve lai nang hngal lai lo ka hngal lai lo kan tuak kho lo men sihmanhsehlaw kan Pathian nih a mi Israel mi hna a hruai bangin kan sinah a ṭhawnnak aa phuang lai a ṭhawnnak aa phuang lai Pathian hi number pakhatnak ah daw ko u sih. Pahnihnak ah ti u sih. Pathian nih a duh lomi tuah hlah u sih. A pathumnak ah amah lawng hi i bochan ko hna u sih. A ṭha aa remmi um ahcun kan Pathian nih thluachuah kan pekpiak ko seh.